Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Садридинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскасы. Инсайт психологик медицина социаль ярдәм үзәгендә муниципаль райондың мәктәпкәсә белем бирү учреждениеһы мөдирләре катнашлыгында түңәрәк өстәл оештырылды. Юл кагыйдәләрен кемдәр боза? Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекторлары ошо хакта бәян итте. Ошы көндәрдә Инсайт психологик медицина социаль ярдәм итү үзәгендә муниципаль райондың мәктәпкәсә белем бирү учреждениеһы мөдирләре катнашлыгында түңәрәк өстәл оештырылды. Сара сәламәтлектәре сикле балалар тәрбияләүче гаиләләргә психологик медицина ярдәменә мохтаҗ булгандарга ярдәм кулы һуҙыу, уларга Инсайт үзәге эшмәкәрлеге тураһында мәгълүмат еткереү, учреждениела кулланылган методик юнәлештәрҙе балалар баҡсаларында файдаланыу маҡсатынан сығып оештырылды. Тулырак киләһе ятмала. Сара башында килгән ҡунаҡтар күптән түгел генә капиталь ремонт үткәрелгән бинаға күсеп, заманса ҡорамалдар менән йыһазландырылған үҙәккә экскурсия ҡылды. Инсайт белгестәре иһә үҙҙәренең эшмәкәрлеге менән таныштырҙы. Адаптив физкультура, Монтессори, сенсор кабинеттары, тренинг, методик залдары, ҡом терапияһы, массаж өҫтәлдәрен, унда балалар менән нисек шөғөлләнеүҙәрен ғәмәлдә күрһәтте. Мәғариф учреждениеһы вәкилдәре психологик тренингаларда ла ҡатнашты. Обогащает слова ребенка, помогает формировать лексико-грамматическую структуру речи, фонематический слух развивает, связанную речь, тут можно целые города строить, рассказывать, там, варьировать, придумывать что-то, творчество. Үҙенең 20 йыллығын билдәләгән Инсайт психологик медицина социаль ярдәм итеү үҙәгендә тәҗрибәле, үҙ эшен яҡшы белгән белгестәр эшләй. Мәҫәлән, үҙәктә муниципаль районда ҡарауһыҙ ҡалған балаларҙы һәм балиғ булмағандарҙың хоҡуҡ боҙоуҙарын иҫкәртеү программаһы буйынса 2012 йылдан алып эшләй башлаған социаль педагогтар ҡала һәм райондың төрлө өлкә учреждениялары, ойошмалары менән тығыҙ хеҙмәттәшлек итә. Беҙҙең Инсайт үҙәгендә 5 социаль педагог, балиғ булмағандар инспектор ярҙамсылары эшләйбеҙ. Беҙҙең төп эш булып, ҡарауһыҙ балаларҙың хоҡуҡ боҙоуҙарын алдан иҫкәртеү, сәбәптәрен асыҡлап, уларҙы бөтөрөү тора. Аҙнаның 2 көнөндә беҙ полицияла, ҡалған көндәрҙә ҡала һәм район мәктәптәрендә балалар менән эшләйбеҙ. Балиғ булмағандар комиссияһы, опека бүлеге, шулай уҡ полиция менән хеҙмәттәшлек итәбеҙ. Артабан Инсайт белгестәре, мәктәпкәсә белем бирү учреждениялары мөдирҙәре үҙ-ара фекер алышты, һәр кем үҙ тәҡдимдәрен әйтте. Арабыҙҙа һаулыҡ мөмкинлектәре сикле бала тәрбиәләүсе ғаиләләр ҙә юҡ түгел. Ата-әсәләргә бала менән ни тиклем иртәрәк профессиональ кимәлдә шөғөлләнә башлаһаң, шул тиклем һөҙөмтә булыуын еткереү бик мөһим. Бында уларҙы ваҡытында дөрөҫ йүнәлешкә бороуҙа, әлбиттә, мәктәпкәсә белем биреү учреждениялары белгестәренең ярҙамы сикһеҙ ҙур. Был беҙҙең ҡала өсөн бик файҙалы үҙәк. Балалар бында теләп ҡатнашалар. Күберәк ата-әсәләр был үҙәк тураһында белһендәр ине. Шул теләктә ҡалабыҙ. Балаларға ваҡытында ярҙам итергә кәрәк. Бындағы эшләгән специалистар шул ярҙамды тулы күләмдә күрһәтәләр. Әйтергә кәрәк, бөгөнгө көндә бөтә республикала барлығы 5 кенә үҙәк эшләй. Әлбиттә, көндән-көн үҫә, заманса технологиялар менән йыһазландырыла барған үҙәктең тап беҙҙә булыуы, тәжрибәле белгестәрҙең ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер тороуы ҡыуаныслы күренеш. Алина Садридинова, Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, яңылыҡтар сығарылышы. Юл һәр кемдән иғтибарлылыҡ талап итә. Унда водителдәр ҙә, йәйәүлеләр ҙә бер-береһенә хөрмәт менән ҡарарға, түҙемлек күрһәтергә, ҡағиҙәләрҙе теүәл үтәргә бурыслы. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге инспекторҙары юлдарҙа хәүефһеҙлекте, тәртипте һаҡлауҙа бар тырышлыҡтарын һалып эшләй. Аңлатыу һәм иҫкәртеү эштәре алып баралар, әммә улар көсө менән генә юл транспорт ваҡиғалары үҫешен туҡтатып булмай. Әленән-әле юлдарҙа фәжиғәле, аяныслы хәлдәр булып тора. Статистик мәғлүмәттәргә ярашлы 9 ай эсендә 15 кеше ҡатнашлығында юл фәжиғәләре теркәлгән. Һуңғы аҙнала 2 осраҡ. Юл һағында тороусылар водителдәргә лә, йәйәүлеләргә лә юл ҡағиҙәләрен боҙмаҫҡа кәңәш итә. Автоинспекция хеҙмәткәрҙәре барыһында юлдарҙа иғтибарлы булырға саҡыра. Йәйәүлеләргә айырыуса уяу булырға кәрәк.
тик махсус урындардан гына транспорт юк икәненә ышангас, юл аша сыгырга мөмкин. Төнгө караңгылыкта, авыл каланан ситтә, юл сатынан яргәһеннән үткән яулылар мотлак яктыртысы элементтар йөртергә тиеш. Водительләргә иһә тизлек тәртибен, дистанция һаклау, юлларның насар күренүен исәпкә алу тәкъдим ителә. 22 октябрьдән 9 ноябрьгә тиклем Ишембай калаһы һәм районы буенча игътибар балалар профилактик сараһы үтәсәк. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекцияһы хезмәткәрләре барыһында юл хәрәкәте кагыйдәләрен тәвәл үтәргә, балалар креслоһы, хәвефсезлек кайышы кебек талаптарга битараф булмаска, юл хәрәкәтендә катнашучы яяүле балаларга, үсмерләргә карата бигрәк тә игътибарлы булырга сакыра. 29 октябрь бөтә дөнья инсультка каршы көрәш көне һанала. Был көн 2004 елдан бирле билдәләнеп килә. Инсульт аяусыз күренеш, ул дөньяла кешеләрнең үлем сәбәпләре исемлегендә 2нче урында тора. Был кискен неврологик хәл торыш баш мейе участкаһында кан әйләнешенең бозылуын аңлата. Бик авыр патология организмдың кискен үзгәрешләренә, артабан тормыш сифатын түбәнәйтүгә генә түгел, үлемгә лә килтерүе ихтимал. Үзгәрештәр хәтер насараюыннан башлап тулыһынса хәрәкәтһез калуга тиклем yetkерүе бар. Әйтүебезчә, был аяусыз сир Рәсәйдә үлемгә килтерүче төп сәбәпләрнең береһе булып кала һәм кешенең инвалидка әйләнүенең төп этәргес факторы булып тора. Һәр кемдең һаулыгы үз кулында, шугала табиптар һаулыкка битараф булмаска, даими рәвештә тикшерелеп торырга кирәклеген билдәләй. Халык үзе нитәнине, үзенең организмына күбрәк игътибар бүлергә тиеш. Һәр кем бәләкәй сактан ук үзе карарга тиеш. Һаулыгын, особенно йөрәк сирдәрен, кан басымы югары булһа яки түбән кан басымы нестабильный булһа инде, ана шуны врачка күбрәк йөрергә кирәк, табиптарга, даваларга кирәк. Үзең давалап булмай бит инде. Менә шул табиптарның кәңәшмәләрен үтәргә кирәк вакытында. Нисек язылган? Һәр кем 40 яшьтән һуң менә кан басымын үлсәтеп, анализлар биреп, холестерин күпме икән, шәкәр канда күпме икән, шуны белеп торырга кирәк. Уның өчен бездә диспансеризация үтәләр бит инде кешеләр. Ул диспансеризация бушлай, уңа сыгымдар талап ителмәй. Әйткем килә инде, әгәр дә кеше үзе тәрбияләргә, һаулыгына игътибар итәргә тырышса, мөмкинлекләр уның өчен бар. 4 ноябрьдә сәнгать төне уза. Традицион акцияга республика музейлары, күргәзмә галереялары, театрдары, китапханалары һәм клублары кушыла, дип хәбәр иттеләр Башкортстан Мәдәният министрлыгының матбугат хезмәтеннән. Кайһы бер саралар 3 ноябрьдә үк башлана. Рәсәйдә 2500-дән ашу сара планлаштырылган, 1500-дән ашу майдансык ялеп ителә. Акцияның программаһында язучылар, рәссамдар, актердар һәм музыкантлар белән очрашулар. Оештыручылар үзенчәлекле саралар вәгъдәләй. Сәнгать төне ел дәвамында үткәрелгән мәдәни төндәргә йомгак яһаган мәдәни белем бирү акцияһы. Тәүге тапкыр 2013 елның ноябрендә узгарылган. Акцияның төп максаты илдә яшәүчеләргә, музейларга, театрларга, китапханаларга бару һәм Рәсәй халыкларының мәдәни мирасы, традициялары менән танышу мөмкинлеген бирү. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашкандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булыгыз. Икенче ноябрь башҡорт эстрадаһының сағыу йондоҙо Иҙел Нурғалин моң һөйөүселәрҙе Йәштәр һарайында үтәсәк өр-яңы шоу-концертына саҡыра. Билет хаҡы 300 һум. Килегеҙ, күңелле ял минуттары алығыҙ, дуҫтар. Делай бизнес OfficeMag. В гипермаркетах OfficeMag выгодные решения для бизнеса. Бумага OfficeMag от 205 рублей 79 копеек. Калькулятор став 333 рубля. Экономьте с OfficeMag. Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала.